Карарчу хенахь вайна тӀебеанчу хӀокху уьн балано дукха адам хьере дина. Дала мукъалахь, хӀара сингаттам белча, Дала дӀа а оьцур бу хӀара вайна тӀера, бусалба нахана собаре хилар пайде а деш. Иштта цхьа башха беркатечу сагӀа даккхаран теш юьтту вай, де дийне мел долу. ХӀора юьртахь аьлча санна, кегийрхойн тобанаш ю сурсате а, буьйцу сагӀа даккхаран а дакъош дӀасадоькъуш. Юьртара хьал долу нах ма-бовдара, хӀоранна де эшнарг бевза шен эвлара. Вайна хӀинца схьаго хӀара болх Ӏоьшинчохь даьккхина сагӀа ду, вайна тӀера ун бала юхатухуш. Дала и церан къобал дойла. Цу хиламан йозалла Ӏелам наха дика юьйцур яра. Жимма а тобанчохь волчунна хаьа, сагӀа далар а, мискачу нахе хьажар а мел деза ду. ХӀара дуй, важа дуй олий, нахалахь дог таӀош къамелаш хеза вайна. Нах телханий, нохчалла дӀаяьллий олий. Амма вай тешна ду, и тайпа комаьрша а, иймане адамаш вайна юкъахь мел ду, нохчалла яха юьсур ю. И ца яйта гӀаролехь лаьтташ вай къонахий бу. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Тахана 9 май ду, 2020 год. 66 дакъа дан нийят ду хӀара, цхьана дакъа барам бу вай. Оцу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла кху юккъе дакъа мел лаьттачунна. Массо а агӀо хӀара вай вежарий а бу. Хаза нехан санна хӀокху погодехь тӀедогӀуш догӀа далахь, цхьана а хӀуманна шек боцуш, Делан шен дуьхьа нийят долуш арабевлла къахьоьгуш, Дала диканца бекхам бойла. Яхаш гуш яьччу. Ау. Иштта вай бусалба вежаршна Делан шен дуьхьа дона, этина юкъара. Аьтту таро бохучарна, вузу Ӏийла ши. Амин. Тхоьга и доккха баркалла дан Аллах царна. Дала мукъалахь. Делан шен дуьхьа яьтина юкъара, вузу Ӏийла ши везан Дела. Дела реза массарна а хуьлда. Аьтту боцчун, таро йоцчун аьлла. Муса, а вешин зуда ма ю и? Ой. ХӀа, Абдулла, хьалхьетта кхунах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Васила ва АллахӀу ва шен къинхетамца шу дагахь мел долу дика хӀума кхочушдеш, нийят кхочушдеш, вайн массо а бусалба адамийн ийман чохь барт цхьаъ беш, вайн бусалба нахана тӀебогӀу бала АллахӀо шен чӀагӀонца юхатухуш, амин, вайн махкана, гӀалгӀайн махкана тӀебогӀу бала АллахӀо шен чӀагӀонца юхатухуш, къобал сагӀа йойла шен. Амин. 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 Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Всем, всем. ХӀара кхо буса верарш дера, шен дуьхьа догӀна, дӀасакховде аьлла, хьадаийтина ду шуна. Воза вайла шу везан Дела. Амин. Дела реза хуьлда. Са хӀума хьа а деана, кхана Дала мукъалахь, хӀара продукт вай дона, Делан шен дуьхьа 66 семьяна дона, сагӀина дона, дӀалур ю-кх вай. Дела реза хуьлда шуна, везан Дела. В общем, иштта положение ю-кх хӀара.